Awe nos a bin na Sir Hedwig School pa entrega 10 karchi na 10 hoben pa participa na the Annual Fitness Challenge. Sir Hedwig School ta un skol spesial. Nos tin alumnonan di 4 a 21 aña. Na nan nos ta duna enseñansa. E skol ta kai bou di direktiva di skolnan katóliko. I nos alumnonan ta mitil til til. Ke esei ta? Mitil ta alumnonan ku ta lichamelijk beperkt, dus limitashon físiko i ku un nivel kognitivo normal. I e til til ta alumnonan ku tin tur dos limitashon, limitashon físiko i tambe limitashon mental. Esei ta nos enseñansa. Semper nos a haña kompanianan ku ta koperá pa asina yuda otronan, laga otronan por partisipá. Ya sea ku ta personanan ku tin desabilidat, muchanan òf hende grandinan ku ta keda den kasnan di hende grandi. Dus ta un oportunidat pa nos por promové mas inklushon, pone diferente kamindanan huntu na lugá di osea e persona desabilidat den su kren so. E persona ku ta 60 pluser den su kren so, pero ta un kaminda ku nos tur por bini huntu. Anto esei ta The Annual Fitness Challenge a bira atraves di añanan ku nos ta konsider'el un plataforma di inklushon. P'e muchanan ta algu grandi, dus e muchanan ku a risibi un kachi pa nan ta algu grandi, mi a bisa kaba. Anto nan sigur ta kontentu mirando ku nan tambe por haña, nan tambe ta konta, nan tambe a haña e oportunidat. Ku nan por partisipá na e Fitness Challenge anto ku un karchi gratis. Hopi great. Kompania ku a kubri e karchi mi ta gradisié inmensamente ku el a duna nos muchanan ku un desabilidat e oportunidat pa nan demostrá ku nan tambe tin abilidat. Un danki di kurason di parti di e muchanan. Si ta interesá pa koperá, kumpra karchi ku nos por entregá na mas organisashon, sea di hóben, di personanan ku tin desabilidat òf 60 plusser, tuma kontakto ku nos, anto nos ta sòru pa entregá e karchi, anto pa asina nos por sigui stimulá inklushon na Kòrsou.